bu filcan suylan. Bu filcan yarısına dolu, dedi optimist. Bu filcan yarısına boş, dedi pesimist. Nicä dä biz sölämärsäk, aslı, ani bu filcanda etmeer su. Açan adamın yaşamasında yok inan Allaha, o olacek dolu sade yarısına. Açan adamda yok sevgi İisus Hristosa, o kalacek boş. Biz kendi-kendimizi yok nicä dolduralım. İş, para, seks, avtoritet, kuvet, bunnar doldurmêêrlar adamın yaşamasını sevinmäklän. Sade İisus Hristos, Allahın Oolu, Kurtarıcı, var nicä doldursun bizim canımızı raatlıklan. İisus Hristos söledi, ani O var diri su herbir adamın canına deyni. Açan biz verecez kendi yaşamamızı Allahın elinä, ozaman biz dä söleyecez Davidlän bilä: Benim filcanım dolu.